Arutame siin Kaisaga, et ei tea, kas nagu see asi teeb comebacki. Kõigil on see. Jah, kunagi meil olid need, aga praegu, ütlen ausalt, väga ei tahaks. Nüüd me oleme Kaisa pool elamist ümber tõstnud ja hakkame podcasti salvestama. Are you ready? Kaisa tahab näppi teha, aga me teeme matchat, nii et me elustame. Michelle influentsis meid. No mind kindlasti, aga no meid mõlemalt ära, et nüüd me hakkame matšajoojateks ja ta ütles, et see on hea ja seda me saimegi proovida ka tõlt. Ma ostin siis komplekti kaubamajast, kus on kohe see vispel ka, õige matša vispel ja nüüd ma siis proovin esimest korda ise teha. Nüüd on viis troob see enne, kord mulle tundus, et sai täitsa. Cheers! See on parem kui seal, mis täna saime. Jah. Matšale matšalik on vahe inimesed. On tõesti. Ja kui mul olekski ainult see kogemus, mis kuskil väljas saad, siis võibolla ma ei tahakski seda. Sest täna ma tõesti seal tundsin seda vitik. Jah. Ja see rohu maitse. Maitset. Jah. Rohu maitse. Tõed, mis ma meenutan. Ma olen aru saanud, et mu nägu on nii palju muutunud. Ja nüüd, kui ma seda winged eyelinerit teen, siis ma veitsan välja nagu araabia türuk. Ei või? Võib olla natuke, no tõesti. Nagu väga eestlasest, väga kaugel. Praegu küll, jah. Ma siis happening. Sest et väga tihti ongi see, et me võib-olla tegelikult rohkem kui tegelikult veel olnud. Oh my gosh! Ma olen nii väsinud, kui olen 9.30 ja ma kõis aga trenni, sest et täna on palju tegemisi, siis peab kiiresti päeva alguses selle trenni tehtud saama. Aga ma ei tea, ma magasin nii halvasti. Ma arvan, et seda pärast, et ma ei neile need kaks matšat tekki. Või ma ei tea, mingi anxiety on kuidagi, sest nii kiired päevad on ees. Iga tähes, see oli suus kohutav. Ära! Kas ma nägin terve trenni suuke välja või? Mis ütled seda nii südame rahuga praegu, või? No, vaata mii. Jaa! Igates, jah, ma unustasin vlogida meie trenni, aga me ei teinud midagi väga super huvitavalt ja uut. Ei, tegime kõige lihtsama trenni, mis trennide ajaloos olla saab. Sest, et kui Kaisa tuli siia, me siis vaatasime üksti seal otsa. Me olemegi. Okse! Me ei tahtnud siin kumbki olla, aga no nüüd on see tehtud. Thank you.
No nii, ma olen trennist tagasi. Ma tegin endale siis seda matcha, mida te just nägite. See on esimest korda, kui ma nüüd seda kodus teen. Eile ma tegin Kaisa juures. Ja võibolla ma oleks võinud 2 vanilladroppi vähem panna, sest et see on päris magus. Aga muidu mega hea. Ja ma olen väga rahul. Ma panen nüüd primeri näkku. Siis mul on siin üks põnev pakk, mis ma sain Maybellinilt. Kus on nende üks mega uus toode. Superstay Skin Tint. Selline. Ja nüüd küsimus on selles, kas see toon mulle sobib. Aga muidu ma tahaks seda täitsa proovida. Mul on homme Maybellini photoshoot. Ja tegelikult ma mõtlesin korra, et kas ma täna prooviks läbi selle meigi, mis ma sinna teen, sest ma teen endale ise meigi, kuigi on võimalus kasutada ka jumestajat. Aga ma siiski, ma tunnen enda nägu kõige paremini ja ma tean, et ma oskan endale väga ilusa jumestuse teha, nii et ma teen ise. Aga nüüd ma mõtlen, et samas nagu ma tean, mis ma teen homme, nii et miks ma seda proovin. Ma olen endale 1000 kordi meiki teinud, nii et ma arvan, et ei ole vaja. Kus juures ma praegu mõtlen huvitav, palju ma olen endale elus meiki teinud. Ma ei tea, mul on tunne, et äkki see on hela. See kaamerast tundub veits tumedam, aga samas see on Skin Tint, et see nagu on more forgiving, nagu et ta ei ole ju nii tugeva katvusega. Ma panen seda ja kui see peaks olema ikkagi liiga hela, siis me saame alati siia midagi kas juurde lisada või kontuuri ja kõige sellega ütlustada. Seda ma mõtlen, et tegelikult oleks vist parem pintsliga panna, sest Swam ikkagi võtab nagu veits katvust veel vähemaks, aga ma ei taha seda katvust vähemaks võtta. Jumeka pintsa siin. Brausi oma. Keegi küsis ka või päris mitmed tahtsid teada, mingis videos ma mainisin seda bronzeri pintsit ja seda samas seda käsna. Need on siis Brausi omad. Niimoodi kirjutatakse ja sõnaga leiate nad üles küll. Ja tõesti soovitan neid meigi tarvikuid. Issan, kui mõnus see pintsel on. Ma ei ole selle pintsliga küll varem jumekat panda, aga no ma nägin kohe, et on selline hea tihe ja parajalt just nagu hea suurusega, et kanda jumekat peale. See on ikkagi hele mulle praegu. Okei, ma pean mingi õrnagihi midagi muud ikkagi lisama, aga muidu nagu mulle see tulemus meeldib, selline nagu glowy hästi õhuke kiht. Nagu mulle tundub, et mulle võiks see meeldida. Lihtsalt mul peaks mingi 2 tooni tumedam olema. Ma lisan natukene Wonderi jumekat toonis 30. See kuidagi alati teeb kõik paremaks. No nii, ma olen jõudnud bronzeri juurde. Ja ma eile ma tunnen, ma ei jõudnud teaga nagu üldse rääkida, et mis toimub. Ma lihtsalt võtsin teid kaasa, aga nagu see päev läks niimoodi virvarv lihtsalt mööda. Põhimõtteliselt siis läksime kõigepealt brunchile. Minu kaisa Maarit Maria. Maria tuli Tallinnasse paariks päevaks ja siis saimegi kõik seal Gallery Cafes kokku ja see koht mulle väga meeldis. Ma käisin esimest korda, mul on küll ammu juba, mul on silm peal olnud sellele, et ma tahan sinna minna. Sest et Instast juba need toidud nägid nii ahvatlevad välja ja nagu see koht tundub äge. Ja tõesti, ma ei pidanud pettuma, et mulle väga meeldis nagu need maalid, mis seal üleval olid. Ma isegi, ma googeldasin seda kunstnikku, ma panen ta nime siia, mul praegu ei tule see lihtsalt meelda. Aga nii ilusad olid need, kogu see atmosfäär oli hästi mõnus, toit oli väga hea, me võtsime kõik peale Maariti, võtsid selle mingi röstsaia, suitsukana, peekani, pošeeritud muna ja mingit asjadega. See oli väga hea, toitav. Maarit võtis pannkoogit, ütles, et need olid ka väga head ja ports oli nii suur, et tema ei jaksanud ära süüa. Aga noh, see on muidugi Maarit ka, kes on ime tillukene. Ja ühesõnaga, ma läheks sinna kindlasti veel. On küll üsna kallis koht, et selles suhtes igapäevaselt selle käi. Aga jah, koerad olid ka lubatud, nii et Luna oli meiega seal kaasas ja nad pakkusid talle isegi mingi koerast näkke, mis oli väga nunnu.
Nii et experience oli hea, siis me läksime, käisime mõnes poes. Maria tahtis ka nagu vaadata, et kuna mingi Tartus Bershkat ei ole. Et siis me käisime Bershkas, Stradivariuses, Kaubamaja Ilumaailmas ja Saara, siis ma ostsin ka paar asja, aga ma olen... Okei, jah, ma ostsin kenas veel kolm asja. Okei, paar on kaks, nii et jah. Mõned asja ostsin. Ma näitan siis varsti. No, üks nendest oligi see matcha komplekt. Kus on siis matcha vispel ja siis pulber. Michelle soovitas seda, nii et ma olen vist mingi, okei, ma olen kindla peale välja. Ma võtan selle, see on hea. Ja nii, mis nüüd kulmud? Ma eile meiki tehes avastasin, et kui ma tahan nagu sellist naturaalsemat meiki, siis ma lihtsalt ei saa oma ripsmeid värvida. Sest see muuda, see kohe nagu, ma ei tea, lisab nii palju dramaatilisust. Et täna ma siis proovin seda, et kas ma üldse ei värvi ripsmeid või siis ma mõtlesin, et pruuni ripsmedusiga ma võibolla hästi õrnalt just seda juurt natukena värvin, et nagu ikkagi natukena anda juurde siia midagi, kuigi võibolla ei ole ka vaja, sest mu ripsmed on ikkagi sellised pruunikad, et nad ei ole nagu heledad, et neid pole näha. Ehk siis ma vaatan veel, mis ma nendega teen. Nii, mul jäi pooleli see päeva kirjeldamine. Siis käisimegi poodides ja siis me läksime Kaisaga podcasti salvestama. Ja siis me lõpetasime suht hilja ja siis ma olin juba täiesti läbi omadega. Ja tänane plaan ongi see, et ma panen ennast valmis. Lähen Kaisa juurde, salvestame veel podcasti. Me tahame nagu mingi posu, et meil oleks kogu aeg nagu ette salvestatud natukene. Ehk siis me praegu salvestame ja siis hakkame üles laadima. Ja siis mul on business meeting oma sõbranna abikaasaga, kes alustab oma ettevõttega ja vajab turundusega abi, nii et me räägime, vaatame, kas ma saan äkki abiks olla kuidagi ja see ongi tänane plaan. Ja siis õhtul mul on mingid ettevalmistused selleks homseks Maybellini shootiks, ma pean hambaid valgendama. Shavima, võibolla fake tanni veel panema, aga see on ka sellised ilu asjad. Ma olen jõudnud Kaisa juurde, nagu me näeme. Hello! Very cute! Ja mulle pakutakse õunamahla. Kodune õunamahla? Väga hea, ma alati kui on valikas vesi või õunamahla, always. Podcast on salvestatud ja nüüd valitma Kristiine poole, et siis business meeting väike teha. No nii, ma olen nüüd sellelt business meetingult tagasi kodus ja see läks väga hästi. Ma saan ennast nüüd turunduslikus mõttes proovile panna, mis saab olema väga põnev. Aga ma pidin teile tegelikult juba enne näitama, mis ma siis eile ostsin. Ma ostsin selle Nixi uue Fat Oil huule läike. Teine asi, mis ma ostsin, oli Saara selline lõhn. Rose Gourmand, või kuidas iganes seda öeldakse. Ja nüüd ma ei ole selles suhtes kindel. Ma täna lasin seda endale peale ja nagu eile, kui ma seda poes nuusutasin, siis see jätis mulle hästi sellise nagu luksusliku mulje või nagu tundus selline nagu mingi kallis lõhn. Aga see meeldib mulle vist siit pudelist nuusutades rohkem kui enda peal. Kuidagi natuke liiga lämmatav on see mu peal. Ja võibolla natuke liiga sinna lääge või magus, aga nagu veidras mõttes magus. Ma ei tea. Seal on mingi vist mingi kõrval lõhn, mis tegelikult mulle väga ei meeldi. Ma pean veel testima korra, aga täna ma olin natuke nagu ma ei ole nüüd kindel selles osas, aga no ma maksin sellest ainult 9,95, nii et see suhtes ei ole hullu ja kui see lõpuks mulle ei meeldi, siis ma saan seda lihtsalt mingi ketsuvärskeldajana kasutada. Ma tunnen, et ma olen täna lihtsalt oma aju kasutanud nii palju, et see valutab või nagu mul mingi anxiety tunne ja
kuidagi selline, ma ei tea, vaimselt imelik ja ka veidi füüsiliselt imelik, siis ma tundsin nagu kõhus seda anxiety tunnet. Ma arvan, et see on kombinatsioon erinevatest asjadest. Et ongi homme on see suur fotoshoot. Ma ei tea, alati enne seda Maybelline fotoshoot, nii mul on väike närv sees, sest ma tunnen, et see on nagu... Kuigi see ei ole tegelikult nagu nii suur asja, aga see on ikkagi mingid kampaaniapildid, mis kuskile lähevad nagu mingi selveritesse ja ma ei tea, ideaal kosmeetikasse ja kaubamaja ja... See on aga nagu veitsuke pressure on peal, kuigi see on nagu täiesti selles suhtes põhjendamatu, et ma ei saa nagu nii midagi teha, et läheb nii nagu läheb. Ma ei tea, iga aasta on ju tegelikult minuga rahule jäädud ja pildid on ilusad tulnud, et see on mingi lambi asi, et ma saan ise ka aru, et tegelikult ma ei peaks nagu stressama selle pärast, aga millegi pärast ikkagi on sees mingi tunne, siis ongi see podcasti värk, mis me ka asjaga teeme, et praegu me teeme kõike seda fun osa, mis ongi see lindistamine, aga tegelikult ootab meid ees veel kõik see monteerimise osa ja kuna ma ei ole midagi sellist varem teinud, nagu videosid ja, aga oma videosid ma teen ka väga teistmoodi kui Kaisa enda omasid teeb, ehk siis mul on natukene nagu stress, et kas ma saan kõige sellega hakkama, noh, eks õnneks nagu Kaisa ongi minuga sellel teekonnal kaasas, ehk siis ma ei ole üksinda ja siis jah, tõealaselt ka võibolla natuke mingi mõtted, et kas ma ikka saan kõige ka hakkama pääsaga. Mingi endas kahtlemine käib ja see on häirib. Aga nüüd ma sõin mannavahtu. Peika tegi mannavahtu. Ja siis natuke relaksin ja siis ma alustan oma beauty protseduuridega, sest et küüned nagu üldmuljas täitsa kenad, ma olen rahul, aga siit on mingi tükk ära. Siit on nagu päris küünest on tükk ära ja siis nagu keellakist on ka tükk ära. Aga ma pean midagi viilima, ma pean... Mul vist on samat värvi isegi endal keellaki, nii et äkki ma saan sellega kuidagi parandada. Ja siis hambad valgemaks. Ja... Põhimõtteliselt, võibolla lisan natuke fake tanniga. Ja siis peaks olema hakka. Aga ma ei saanud väga palju midagi teha, sest täpselt see nurga osa on ära murdunud. Ja noh, see roosa on mul ka ikkagi teist värvi, aga noh, äkki on parem kui mitte midagi. Tere hommikust! Ma lihtsalt ärkasin mingi rämeda anxietyga ja praegu lihtsalt mul on nii kiire. Pohmin sisse enda munaputru suvikõrvitsa singi ja juustuga. Ja siis... Ma pole... Eile küll rääkisin sellest, aga ma pole isegi olnud, mis täna toimub. Täna toimub siis Maybelline Squadi photoshoot. Ma olen siis juba 3. aastat Maybellini koostöpartner Eestis. Ma pean lihtsalt sööma samal ajal, kui ma räägin veits. Iga aasta on siis photoshoot, et teha mingid kampaaniapilte. Igatahes, nüüd ma sööngi kiiresti ära. Siis vist kuivatan juhmsed. Teen meigi. Siis ma pean mingid jalanud kaasa võtma. Pakin need ära. Teenin takso. Ja minek. Kuigi ilmselt koha peal on ka midagi süüa, sest eelmine aasta vähemalt küll oli päris korralikult, aga ma ei saa ikkagi kodust lahkuda nii, et mul pole midagi kõhus. Ma tegin endale matcha latte ka valmis, et kui ma valmis panen, siis ma saan seda juua. Ma loodan, et see mu anxietyt nagu ei süvenda. Ei tohiks, sest et süda see kuperdama ei pane nii nagu näiteks Red Bull. Oh my god! Ma ei tea miks, aga ma olen täiesti anxious mess. Oh my god, kui ilus meik. Ma olen meidi ka mitte isegi poole peal ja ma lihtsalt, ma ei tea, ma oleks pidanud endale ikkagi hommikul natuke rohkem aega võtma ja
võib-olla lihtsalt mitte seda hommikust ikkagi sööma, sest et praegu ma lihtsalt nii tunnen, et nagu aeg pressib peale. Ja ma tunnen, et ma olen nii stressed ja ma ei saa aru tegelikult nagu, miks ma sellist ärevust tunnen. Nagu ma ei tee seda esimest korda, see on kõik on fine, inimesed on toredad. Nagu ma ei saa hetkel iseenda kehast või emotsioonidest nagu absoluutselt aru. Aga mul nagu süda tuleb rinnust välja, ma arvan, mul on praegu puls mingi 170. Nagu reaalselt mul ei ole küll pulsi kella ja ma ei saa seda mõõta, aga ma arvan päriselt nagu mul on nagu nii üldse mingi südame teemad, et see süda taab nagu nii veits kiiremini, kui ta peaks kogu aeg üleüldiselt juba, aga lihtsalt praegu ma tunnen seda täiega. Tegin akna lahti, sellepärast kuulete õue helisid ka, sest mul on lihtsalt nii palav. Oh, täiesti hull värk, no. Oh my god, ma ei ole ka graafikust väga maas. Igatahes selline see meik sai, ma olen ise väga rahul. Kui vaja, siia saab midagi lisada, mingit sadelust, mis iganes. Igatahes. Ma olen jõudnud koju, just jõudsin ja see päev läks nii kiiresti. Ja nüüd ma tunnen, ma olen nii väsin, sest et ma väga palju seal ei söönud, kuigi oli võimalus. Ma olin ühe smuuti vahepeal, siis sõin seal mingi väikse wrapi asjakese, mingi pisikse tüki. Igatahes ma olen väsinud, aga ma käisin järgi mingil üllatuspakil, mis mulle oli tulnud. Miksa? Vaatame, mis siin pakis on. Okei, ma panen teid kuskile, sest mu käsi lihtsalt väsib. Nii, ma ei oska seda sõna ajada kunagi. Niacinamide? Mida on niacinamide? Glow. Okei, see on niacinamide. Okei. Nii. Siin on siis micellaarvesi ja õrnatooniv kreem. Niiselt on kreem. Väga huvitav. See on siis see kreem. Sellest ma olen väga excited ausalt öeldes. Kreemi kerge koostis ei kleepu, imeldub kiiresti ja ei ole rasvane tänu, millele sobib see ideaalselt kasutamiseks jumestuse alla. Aga super! Ja siis mul hakkabki micellaarvesi otsa saama. Nii et siin on selline. No väga põnev! Nahka ühtlustav, sära andev, niisutav. Nüüd mul on aega tund aega, et natukene puhata. Ja siis ma lähen issi sünnipäevale. Koju minna.
oh my god, ma ei tea, mis toimub, aga ma ärkasin kohutava peavaluga ja see on nii jõudne. See ei tunne, nagu ma oleks eile mingi räigelt alkoholi tarbinud, aga ma ei teinud seda. Ehk siis täiesti arusaamatu, mis toimub. No tere hommikust, ma olen trennist tagasi, tegin täna kardiopäeva, ehk siis sõitsin ratast ja tegin sinna otsa kõhulihaseid. Ja nüüd ma olen kodus ja ma söön juba vist kolmandat päeva järjest sama hommikusööki, sest mul hakkas see nii meeldima. See on siis munapuder, suvikõrvitsa, singi ja juustuga. Nii hea. Ja nüüd ma söön kiiresti ära ja siis mul on tund aega, et panna ennast valmis üheks Zoomi intervjuuks. Aga ma sellest räägin siis kohe varsti juba lähemalt. Ma hakkan siin meiki tegema ja ma proovin nüüd ära selle Miksa Niaziamid. Ma ei ole kindel, kas see oli Eesti kõnes nii. Selle kreemi. Panen selle põhjaks ja siis vaatan, kuidas sinna tundub. Aga mis mul nüüd toimub on see. Jaa, okei, see on selline. Et minuga võttis ühendust üks Tallinna Ülikooli suhtekorralduse eriala tudeng, kes taab siis oma uurimistöö jaoks minuga intervjuud teha, minu kui sisuloojaga siis või sotsiaalmeedia mõjuisikuga, nagu ta seal kirjas oli. Ja kuna ma õppisin ise seda sama asja ja mul oli sama juhendaja uurimistööl, kes temal on, ja ma tegin ka tegelikult seoses sotsiaalmeedia mõjuisikutega, kuigi mina vist kasutasin see hetk sõna sotsiaalmeedia arvamusliider, sest ma konsulteerisin mingi eesti keele, ühesõnaga ma helistasin kuskile numbrile, kus nad annavad mingi eesti keele alast nõu. Ja siis küsisin, et milline sõna kasutus oleks nagu kõige õigem, nii et jah, see hetk ma kasutasin teist sõna kasutust, aga ja tegin nagu lähtudes brändi vaatenurgast, et kuidas kasutatakse, issan, ma ei mäleta enda uurimistöö teematena. Ühesõnaga, see oli kuidagi brändi vaatenurgast ja seotud siis sisuloojatega. Ja siis ma mõtlesin, et nii nagu tore ju tegelikult panustada kellegi uurimistöösse, kes õpib seda sama asja, mis mina õppisin. Väga mõnus kreem, mulle meeldib täna selline õrn. Värske natuke tsitrus selline lõhn, ma ei tea nüüd katvusta väga, ta võitis võibolla punatust isegi tõesti natukene vähemaks. Ja hästi mõnus, sõike kerge, ma panin teda küll suht palju isegi, aga väga mõnusalt nii suhtes. Ja nüüd ma mõtlen, et ma vist, kui ma tahaks nagu sellist kerget minimalistlikku meiki, siis ma segan, nagu ma ükspäev segasin ka seda Superstay Skin Tinti, Elfi CC kreemiga, sest et see on liiga hele ja see on natuke liiga tume, ehk siis need kaks kokku annavad sellise hea tooni ja see praegu tuletubki mulle meelde, et tegelikult ma peaks kirjutama Maybellini, et mis tooni nad võiksid mulle saata, ma pean netist vaatama. Ma vist ei panegi praegu mingit muud nagu primerit, ma arvan, et sellest kreemist piisab, ta juba suht nagu imendub ilusti. Et imendub suht kiiresti, aga naht tundub mõnusalt nii sõtutud siiski. Nii, igatahes siis on jah see Zoomi vahendusel teine selle inteka ära. Ja siis ma käiks linnas korra ära, kuna ma üldse ei plaanind, aga ma lähen homme Fashion Weekile ja tahaks mingit ägedat kotti või mingit aksessuaare erinevaid võibolla isegi. Sest et ma vist tean, mis kleidi mu panen, aga sinna juurde ma tahaks midagi ägedat. Ja nagu nii, mul on kottidega suht jama lugu. Ja siis ma tulen koju ja ilmselt editin seda sama videot, mis sa praegu vaatad, sest ma tahaks teile sellel nädalal selle juba üles saada. Eilne päev oli täiesti flop. Nagu tegelikult ma pidin eile minema, eile oli Polhemi pressipäev, kuhu ma plaanisin minna, aga mul oli täiesti, mul oli ikkagi mingi haige peavalu, siis isegi kui see peavalu lõpuks ära läks,
siis mul oli kuidagi nagu halb olla, ma ei tahtnud süüa, süda oli paha. Ma ei tea, mis toimus, aga igatahes see ei olnud tore ja ma olin terve päeva kodus. Et noh, tore, et ma suutsin ennast üldse nii palju kokku võtta, et ma tegin õhtusöögi korraliku, tegin paad taid, aga ma unustasin mingit klippe sellest teha, sest ma tõesti ei fiilinud üldse nagu millegi filmimist, millegi tegemist. Mul oli lihtsalt ih. Mida ma üritsin teha oli kapi koristamine, no see oli ka tegelik enese üllatus ja no ja ma sain ainult ühe riiuli korda tehtud. Et rohkem ma ikkagi jaksanud, ma ei tea, kas ma täna sellega jätkan, võibolla pigem homma mul selleks rohkem aega. Ma teen enda meidi lõpuni, see ei ole midagi väga põnevat, ma ei tee siin. Ja siis vaatame edasi. Või millegi koostub hakkab siis sellepärast ära antud mingite liitilistel põhjustel näiteks? Mulle vist ei ole, ma mõtlen praegu, mulle vist ei ole tulnud sellised, aga ma tean näiteks, et ma ei võtaks vastu kasiinoga koostööd. Kuidagi see tundub mulle aga ebaeetiline, et suunata inimesi oma rahaga mängima. Mis on see sinu võibolla peamine eetiline põhimõte sotsiaalmeedias, et milline sa tahaksid olla või sa oled? Läbipaistvus on kindlasti hästi oluline, et kui ma teen koostöösid, siis seal on alati juures märgitud, et see on koostöö. Kasutades siis, üldiselt ma kasutan hashtag'e, kas siis ongi hashtag koostöö või hashtag ad. Samamoodi kui mulle saadetakse mingid tooteid ja ma panen selle üles kuskile, siis sinna juurde ma märgin või siis ütlen suusõnaliselt ka, et see on kingitus, mis on mulle saadetud. Et ma tahan, et see oleks alati hästi läbipaistav, et kellelgi jääks mulle, et ma olen midagi ise ostnud, kui ma ei ole seda ise ostnud. Ja ongi vast see, et ma ei oleks lihtsalt mingisugune reklaamtabloid, et need asjad kuidagi orgaaniliselt sobituvad minu sisuga, sellega, mida ma juba nagu nii üldiselt jagan, ilma selleta, kui on mingi koostöö. Ehk siis minu puhul ongi tihti on, et siis mingite iluteemadega seotud need koostööd, mis on nagu nii minu sisu juba. Et just jah, selline sobituvus minu orgaanilise sisuga ja läbipaistvus on vist need kõige olulisemad punktid. No nii, ja saigi intervjuu tehtud. Patresime igasugustel eetilisuse teemadel just siis seoses sisu loojatega. Ja päris põnev oli, pani ennast ka mõtlema, ma ei olnud nagu süvitsi enda peas neid asju lahti mõtestanud, et ma tean muidugi, mis põhimõtete järgi ma ise mingi koostöösid teen või kuidas ma neid teen. Ja nagu jah, see osa on mul hästi selge, aga et üldiselt kuidagi lahti mõtestada neid, et kas võiks olla näiteks sisuloojatele mingisugune eetikakoodeks, nagu on ajakirjanikel, et see oli näiteks üks küsimus, et põnev tegelikult selliste asjade üle arutleda. Ja ma ütlesin ka sellele tüdrukule, et ta saadaks mulle enda lõputöö kindlasti, kui ta selle valmis saab, sest et tegelikult oleks endal ka täitsa põnev lugeda. Ma soovin talle palju edu selle transkribeerimisega, sest et see on meeletu aja kulu ja ma kindlasti ütlesin vahele mingid parasid sõnu, mis on täiesti mõtetud, mida ta peab kirja panema. Aga eks jah, ka üks peab selle asja läbi tegema, kui sa ülikoolis oled ja oled valinud siis sellise selle uurimismeetodi, mis hõlmab intervjuusid. Ma ise tegin samamoodi intervjuusid ja OEI. Nii tore, et ma ei pea seda uurimistööd praegu tegema. See kõik lihtsalt tuletus mulle meelde seda, et see oli päris stressirohkem. Ma võin täies nime öelda, Kätlin oli siis tüdruk, kellega mul oli see intervju. Ja ta ütles, et tal on minu töö ees ka, kui ta enda tööd teeb. Et ikkagi mingil määral oli nagu sarnane teema. Ehk siis, ma loodan, et ta saab sealt ka midagi kasulikku äkki. Mul, mis on, ma ei mäleta, mitu punkti ma sain. Või kas olid üldse punktid? Ma olen kindel, aga ma vist sain B. Seal oli mingi üks asi, mis oli nagu natuke mingi sõike ifi koht, mis ma ise lootsin, et ma saan ilusti ära kaitsta, aga siis sõnaga seal oli midagi, et ma ei saanud ikkagi.
aga nüüd ma vist teen endale ühe matša, ma vist nii tahan matšat. Ma olen täiesti addicted, täiesti. Ja see on kõik Michelle'i süü, et ta tutvustas mulle seda. Reaalselt, kui ta ei oleks ja seal kaise juures filmides seda matšat pakkunud, siis ma tänasel päeval ei tunneks sellest absoluutselt puudust, aga nüüd ma olen just mingi aniidit. See täiesti nagu parandab keskendumisvõimetajaga. Omega, nüüd ma muidugi mõtlen, et võibolla ma võiks seda hiljem teha. Ja teate, ma teen siis, kui ma olen linnas ära käinud, tulen koju ja hakkan monteerima. Ja siis ma olen lihtsalt nagu laser focus. Igatahes. Õues on jälle mingi mõtetu külm, ma lähen kettasse, kui ma sellest pean veel rääkima või sellele mõtlema. Igatahes ma panen riidesse ja lähen. No nii, ma olen enda linnas käigult tagasi, tegin enda selle matcha latte, mis ma enam ette sõib ma teen. Ja käik oli väga edukas, sest et ma sain need kaks kotti, mis ma tahtsin saada. Kõigepealt ma nägin seda musta värvi siis. Ma olin juba netist seda enam vaadanud. Hästi selline minimalistlik, klassikaline, minu arust näeb nagu pigem selline kallim välja. Ja mulle meeldib, et nagu seda kuldset detaili on üsna vähe siin, ehk siis, et ta ongi nagu selline minimalistik ja saab iga asjaga kokku sobitada. Ja siis teine, see on sama kott, aga ma tahtsin teist värvi ja ma ei näinud seda kuskil. Ja ma küsisin ja siis üks klendi teenindajatest otsis ülikaua mulle seda ja ta lõpuks leidis selle. Ja ma olin nii õnnelik. Tadaa! Nagu minu arust nii lahe ja see on selline statement piece minu arust, mis nagu, et sul võib mingi igavam outfit olla, paned selle juurde ja siis it's cool! Nii et üldse ma soovitan Saarasse vaadata just nagu aksessuaalide koha peal ka, et mega valik. No tere laupäevast! Kuidagi on päev jõudnud sinna maani, kell on 5. Ja ma käisin just vanemate juures, kuigi vanemad ise on Rootsi kruiisil. Siis ma käisin, vaatsin lapsed korra üle. Mängisime seal mängu. Jutustasime ja nüüd ma liigun Katriini juurde. Et me siis saaks koos minna Fashion Weekile. Ja minu valmispanemise protsessi saan TikTokist vaadata lõtukena. Nii, igat... Oota, oota, ma sokid! Kuule, see on elu! Sokid vedelevad! Igates Katriin siin valib outfiti, proovib praegu ja mina ütlesin, et ma tahaksin tossudega ka näha, nii et vaatame. Katriinikene on meil kodupärjanaine ja valmistab snäkikesi.
üritus on läbi, nägime need showd ära, mis me tahtsime näha. Ja nüüd, kuna kell ei ole veel tegelikult mega palju, siis ma liigun tagasi laste juurde. Kuna ma jõudsin enne endaga nii vähe olla, siis ma lähen nüüd ja mängime veel võibolla midagi ja chillime ja siis alles kuju.